Salah satu ibadah yang paling bagus adalah mappuasa sunnah Syawal. Yang kedua adalah sholat sunat utaqah. Jadi, engka puasa, engka sempajang. Sitongenna iya ulengnge engka dua pakkasiwiang makanja ladde ijama. Walaupun saya sudah sampaikan sebelum Ramadan, makkeda salah satu ibadah yang paling bagus adalah mappuasa sunnah Syawal. Yang kedua adalah sholat sunat utaqah. Jadi, engka puasa, engka sempajang. Jadi, iya kedua e pakkasiwiangnge makanja ladde ipigau nasaba. Jadi, iya dua e pakkasiwiangnge hanya di bulan Syawal. Jadi, hukkumi uleng Syawal ijama. Iyako labe'ni uleng Syawal, itu ndak bisa. Jadi, iyako puasa sunnah Syawal, nulle megani lettu puasana. Iya. Walaupun sitongenna ulama kita itu beberapa pendapat, engka mabbere kemudahan, maka makkeda iyako puasa sunnah Syawal bagi wanita, boleh puasa qada sekaligus naniakangngi mappuasa sunnah Syawal. Jadi, mappuasa passellemi puasa Ramalang sekaligus naniakangngi puasa sunnah Syawal. Engka membolehkan nasaba dalam fikih, okko ilalenna fikih, napalaba ibadah sunnah digandengkan sibawa ibadah fardu. Jadi, wedding sunnah sibawa sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah. Bangsanana sempajang sunnah jenne sibawa sempajang sunnah tahiyatul masjid. Wedding digabungkan niatnya. Cicami jama, dua rakami, na dua-duanya. Iyako puasa sunnah dengan puasa fardu, engka tau panrita membolehkan. Makkeda wedding naniakangngi puasa qada sekaligus puasa sunnah Syawal. Nasaba engka pahami berpuasa 6 hari, narekko engka tau mappuasa, yang penting enneng essona mappuasa ko uleng Syawal, itu sudah masuk puasa Syawal. Nah, makkiro. Jadi sehingga ulama kita, beberapa dua tellu tau panrita palabai. Iyami ko meloki malai yang banyak pahalanya, megai appalanna, selesaikangngi jolo puasa qadata, kemudian puasa Syawal 6 hari. Ya puasa Syawal sitongenna weddingngi kerjakan Senin Kamis. Lai sekaligus siniakangngi puasa sunnah hari Senin dan puasa sunnah hari Kamis. Nasaba de tona berturut-turut tu. Padilana seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Apa sitongenna ka hitunganna makkomi. 30 hari mappuasaki di bulan Ramadan, dikali 10 berarti 300. Apa tassiddi tu ibadah nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Jadi nigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyatu ciddi deceng mancaji 10. Makanya ero puasa Ramalangnge 30 e dikali 10 mancaji 300. Iyaro ennengnge essona di bulan Syawal ikali 10 berarti 60. Nah, iyanatu ampai 360 hari nilainya puasa Ramadan plus puasa Syawal. Na iya lalenna tassitaungnge 360 esso. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta seakan-akan berpuasa 1 tahun penuh. Jadi itu makkomiro sitongenna perhitunganna. Makanya iya puasae makanja ikerjakan walaupun hanya sunnah. Yang kedua, sempajang sunnah. Sholat sunnah utaka itu juga di bulan Syawal. Iya sempajang sunna e makanja, nasaba sempajang sunna utako istilahnya sempajang sunna pembebas. Iya ko engka tau engka inrenna dan ingin melunasi tahun itu, insya Allah leipagenneke dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi bersumpah itu. Yang kedua, iya ko nakennaki lasa, lasa lino, istilahnya penyakit dunia, engka pabburana. Ada-ada saja sehingga penyakit itu bisa disembuhkan. Kemudian yang ketiga, sempajang sunna utaka sempajang sunna passompe. Iya ko engka tau melo lao sompe, massappa-sappa dalle, suro jama iya sempajangnge. Karena Rasulullah mengatakan pasti berhasil di rantauannya. Jadi iya ko engka wijatta keluargata melo lao sompe, tasuro jama iya sempajangnge supaya berhasil di perantauan. Tau melo lao massappa-sappa dalle. Kemudian yang keempat, sholat ini sitongenna juga adalah sholat hikmah. Magi niaseng sholat hikmah, nasaba iya sempajang sunna utakaewe, weddingngi ko engka tau melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iya ko engka ana'ta massikola pesantren, tasuro jamai. Cuma ini sholat tidak boleh diwakilkan, mesti alena jamai. Iya sempajangnge arua rakanna. Saya sering menggabungkan, iya ko essoi ujamai, lau kerjakan di waktu duha, sekaligus uniakangngi sempajang sunna duha. Cuma panguppuna bacaan surah sesudah suratul Fatihah itu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 15 ibaca dalam satu rakaat. Jadi akka 15 ibaca Qul Huwallahu sirakangnge. Dan itu dilakukan sampai delapan rakaat. Tak dua rakaat ci dibere selleng, wedding, itu yang paling afdal. Tapi iya ko tullei wedding to patang rakaat ci dibere selleng, empat rakaat satu salam. Tapi iya ko meki agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Nasaba itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Sawal i. Iya nalaba na uleng Sawal tidak boleh dilakukan. Jadi iyana tama na bulan berikutnya de'na, hanya di bulan Syawal. Jadi fadilahnya itu. Kemudian engka lalo tau panrita makkeda, sholat ini akan diberikan kendaraan. Jaji iya matu ko suri monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda iya ko dena mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya sholat ini dia lakukan. Magai nasaba barakka'na kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuknya. Itu barakka'na. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi mega ladda tu appalanna. Iya ko penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan, makurang mopa tau jamai. Nasaba iyami mega puasa sunnah Syawal. Padahal ini sangat utama. Iyami ko pura ijama arua rakanna, selesai delapan rakaat, engka tasebbena. Ada tasbihnya. Jadi kita baca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu 70 kali. Akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Jadi salawatnya itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi itu yang dibaca juga 70 kali, akka 70 toh, jangan lebih dan jangan kurang. Jadi iyamiro tasbihnya dengan salawat delapan rakaat. Jadi silakan, ya ko de tulle jamai esso-esso, namo cicami siminggu. Ya ko de tulle satu kali satu minggu, walaupun hanya sekali dalam bulan Syawal. Yang penting pura tajama cicang, insya Allah engka barakka'na. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun lamanya, 18 tahun. Saya hitung-hitung itu sejak diajar sama gurutta, 18 tahun. Dan memang itu luar biasa manfaatnya, sampai pengobatan luar biasa, Bapak. Jadi itu penting nasaba Iya je ro Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta makkeda, engka tu dua tellu pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Iya ko engka tau nakenna saraf terjepit, atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lao dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Pak Bu, air laut itu oksigennya itu 70%. Untuk okko darat e, 30 mi tu. 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigennya itu murni. Tidak ada polusi. Nah, iya kokki darate mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di Pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nangi ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Gitu. Berenang tanpa alat. Jadi, memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, iya ko wae tasi, to curu nappai baca suratul Fatihah. Jadi konoki, curuki, nappai baca suratul Fatihah. Kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappai baca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi, cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Ya, miko meki malai pabbura, dio bawanni. Tapi air laut, air laut. Pa engka toto ko tasi'e, sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar. Cari yang air laut. Supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae pajjewe memang luar biasa. Garam. Saba namotu iyatu tau maddarem-maddaremmengngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu kram tangan. Di air garam itu luar biasa. Jadi, memang pajjewe, passidekkana Nabi Ibrahim, selain menjadi obat, juga berfadilah. Pa iyatu teko manre mui pajje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole okko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iyatu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pajje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pajje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Na nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Ye ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pajje cedde, nappa manre. Rutinkan itu. Makanja tu ko malaki pajje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalenna nanreki. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru lima koro pajje cedde, nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaatnya. De to tu nakennai te keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Nah, itu. Jadi, itu padilana. Jadi, matanre tu gunana. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air zamzam itu obat, pabbura. Wae bosie, pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Nulle engka napattima biasa uleng eppa. Pas Ramadan to. Iyatu ko uleng eppa i pasti bosi. Nah, itu air obat. Iya, pabbura ladde. Makkeda Nabitta, iya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, mandul i, ko idi makkedaki tau manang. Tasuroi minung iyaro wae bosiero, air Al-Quran di bulan Nisan yang sudah didoakan. Makkeda Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppami, kalabani. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppoi nappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, ke 70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi cicami udongi na ya maneng, karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi ya ko purai tadongi, namo itaro 10 tau de to namasolang. Ya tuwe. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pak Bura. Itu air Al-Quran. Maka de Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae akorang mabbura, namo de namupake dottoro. Tu manfaatnya. Iko engka lasatta de nissengi dottoro e makkeda aga, de nissa buraiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan, tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae korangnge, nasaba dia juga menghapus, naleggai lasae melo e kennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi tania tau malasa ba minungi, tau madisingnge. Ya toh? Jaji tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu fadilahnya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassiteggo minung. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka waki bua ko ya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air Zamzam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadangae, Pak Burato. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungangngi Puang Allah Ta'ala. Engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunna subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasrah raka pertama, nappa Alam Tara Kaifa raka kedua, de nakennai peddi lekka iyatu te siba peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunna subuh. Jadi sesudah azan subuh, Alam Nasrah raka pertama, Alam Tara Kaifa raka kedua. Insya Allah de nakennai peddi lekka iyatu. Siba peddi uttu, maderri tu engka tau kepadana takkanci ko lekkana. Suro moi baca iyatu ko massempajang sunna subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengakui itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting sampaikangi makkeda itu fadilahnya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodangnga makkeda biasa udapi gurutta Malik, Kiai Malik Belawa, maccarama ko masigie. Iya to tu nasa napodangnga, Ustaz, alhamdulillah nasa makkokkoe, 60 lebbi taung umurukku, de nengka nakenna ka peddi lekka siba peddi uttu. Jadi gurutta nasa Malik Belawa biasa rampe okko masigie. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi makanya kamu tu pabbura, pabbura peddi lekka siba pabbura peddi uttu. Pak, iya tu mega tau nakenna iya tu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iya ko iya tu stroke e termasuk rihil ahmar. Iyanatu ampai de nawedding sanre tau ko pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabbuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallullukangi waju-waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub kecuali dalam keadaan engka jenne, sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, itu Imam Sarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Sarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna, iyaro tomatoatta riolo makkedami pemmali. To, makkedami pemmali. Cuma iyaro idi ko makkedaki pemmali, makkedaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya dena madosa teko napigaui. Cuma engkami dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkedai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigau'i, tapi demu madosa ko mujamai. Makkiro. Iya ko sanreki okko daung pintue, de ta madosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkiro. Iya ko yallulukangngi wajuju ipakewe, de to madosa, iya metu ko wajujunna ta yallulukang na macai. Iya ko wajujutta mo, de, cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle. Makitu. Na makapoi ka tau pake ro, dasterna nallulukang cangkiri. Biasa HP nallulukang okko wajujunna, kacamata, nalabammi nallulukang. Itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Jadi, makitu. Ya, makanya, iyaro agamata, dari katia makkeda, Pak, Bu, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa. Nasaba mappammulai sempajang, puasa, puasae pabbura memenni. Pabbura memenni tu lase, makanya aga senna puasae, saumu tasihhu to, appuasako sarekkoammengngi namadisikko. Iyatu ampai ko engka tau melo ioperasi, isuro mappuasa. Disuruh puasa, itu manfaatnya luar biasa. Iyatu ampai de tu gaga de nappuasa. Cokie lagi ko malasai mappuasa. Manu'e ko mangerrangi mappuasa tu. Kapang engka manu mangerrang na toli manre, masalah tellona matu tu. Karena dia menjaga suhu dengan puasa. Iyatu ulae 40 hari sampai 70 hari tidak makan, tidak minum, nappa mallollo, lega iyatu balu olina. Nah, makitu. Jadi, cokie ko malasai, mappuasa tu, supaya maga napa? Bisa menstabilkan dirinya. Jaji, iyatu puasae sitongenna pappadising. Cuma mega mi tau salah paham, nasa ai. To malasa mi asa diko to mappuasa. Itu kan jadi masalah. Nasaba itu barakka'na puasa itu luar biasa. Nasaba iya je ro wettangnge ka tuli natamai anre macarepa sigaru-garu. Nah, iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iyatu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Pire sellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poloko gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Itu, jadi ko engka gaga mianre, termasuk ko engka mitau tau manre daging, mitau ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe mitau nasaba mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangi salawa iyaro daging. Ko ipabbicara ogi akkeda bani, salawaki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, ala man nuri, khuliqa man nurihi hadzal lahm. Itu yang dibaca. Jadi, ibacangi salawa, makkeda, "Polokki nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nengka istilahnya biasa pattasawufu ko memmanre nasa de, alai pabbura. Niakangi malai pabbura. Yo pu idi makkeda bami, "Pekku iyala pabbura napalasai." Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Iya manenna, iya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre iya turangnge bacangi salawat. Paja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonri alergi. Iya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangi salawat iya tu. Iyako pabbicara ogi makkoe, nasaba polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. Dena mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Ah, demi ni pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokko ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro bani manrei. Nappa nabacangi ero. Bacangi ero, nappa tasuro manre, insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nur Muhammad polokko anu yanrewe. Insya Allah de nakasolang itu. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imang-imang riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi. Makkedami tu niakangi male pabbura, tapi de napaggurui. De napagguruki, makkeda bammi, anre, niakangi male pabbura, tapi de napodangi. Alena de namalasa, idi na mapeddi cekkong. Magi nasaba makkeda bammi niakangi male pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa podakkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Na pabbasa Arab mi te ko maneng pa de nipahang. Iya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat luar biasa, Pak Bu. Nappa ni iya tu ibadah salawat e manessa lettu. Namo puji istilahnya, namo riya tauwe baca tetap lettu. Tetap lettu. Kemudian yang kedua istighfar, itu pasti sampai. Nasaba istighfar e langsung lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya salawat e Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meloki makkibua pakkasiwiang yang jelas sampai, salawat dengan istighfar. Ada ulama menambah satu, sedekah. Pak, itu passidekka e, Pak, namo tau kapojiang massidekka tetap tong engka nalolongeng. Engka mi tau de nalolongeng appalang, tapi dia mendapatkan pujian di dunia. Terutama paccale e to. Ko memang caji cale na mabbere dui, de tu gaga tau mabessa, Pak, icecca ko tau e, ipuji maneng tu. Iya nengka tau mabessa wai. Namo tau sekke ipuji tu tau mabessa. Gitu. Apa iya ko masekke itu te, namo tau sekke icecca tu pada-pada masekke. Onro jana iya tu masekke. Pak, iya ko to masekke, namo tau sekke na lagi cecce tau sekke. Naseng maka to sekke, padahal liwe pi alena. Gitu. Iya ko tau mabessa, Pak, namo tau sekke puji toi. Apalagi ko tau mabessa memang na. Jadi, iya tu ampai makkeda gurutta, iya ko mega jamu pigau ciddi ba pattutu'na, tania sempajang, okkokui masyarakat e. Ciddi ba pattutu'na aga, pegaiwi passidakkamu, pasti madecekko. Kan makkiro, iya ko engka tau toli paujako, pura ko mappigau masalah ko tu kampongnge, mega dosa pura mupigau, pegaiwi passidakkamu, nataddeng iya tu pangkaukeng majamu, natongko iya tu passidakkae, apa iya nasiruntu te makkeda wengka itu yanu, tabessa pa tu kasi, padahal tau maja sipa ro biasa. Tapi iya maniro ningerra mabessana, makkotiha. Jadi iyana tu ampai makkeda gurutta, iya nengka tau melo isenga madeceng, napura makkibua dosa maraja, pegai bani passidakkamu, narampe madeceng no tauwe. Natutu manenni iya tu anu masalah itu. Tapi iya ko masekke itae, Pak. Namo passampaja ko masekke. Mapeddi isi to te mitai. Naseng ki atu tau keddi lalo. Itu jadi makkoa. Jadi iyana tu ampai dermawan itu adalah dekat dengan Allah, disukai oleh malaikat, disukai oleh manusia, dan dekat dari surga, jauh dari neraka. Tapi iya tau sekke'e, macecca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ko padanna rupa tau, macawe pole naraka, mabela pole suruga. Nah, makitu. Jadi, iya tu ampai ko mabessa ite makanja ladda. Idi na je. To, tapi kega yaseng mabessa, Pak Ustaz? Maddupa-dupamo. Engka tau mabessa mabbere gaga. Engka to tau de to ga nabbereng, micawa-cawa bawang. Maderri tu engka tomatoa nasowe bessa pana'na yanu, makkeda nalekko nasedde, micawa-cawa ko to siruntu. Ah, gitu. Ina tu nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau, passidekka. Nah, itu. Jadi, iya ko to micawa-cawa tae, Pak, tapi engka nawita makkokkoe tau magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Mattamussu lemmani. Anggotana mani naseng anggota. Iya ko tania golonganna, de naicawa. De naicawa. Tuli mattamussu'mi, tuli serru'mi matanna mitai. Tapi iya tau makkero karena kesombongannya, de tona marigaga to sombong, aja tona to micawa.